Gülzar Abdulla Dermenci, Qırım tili. Ana-baba öz borcların ögümizde ödediler, bizge güzel qırım tilini yahşı etip ögrettiler. Nesilimiz tilni bile, ğurur etmek aqqımız bar, bilmegen tarih küle, çünki onıñ bilgisi bar. Şimdiki ana-babalar, sizge keldi büyük müim. Er bir balağa tilge aşılanlı büyük ürmet. Qırım tili ürmet bekley. Doğmuş qırım halqına tursun bu borc birley-birley qırımların aqqında. Unutmañız, ırqçıqların istegi viran etmek, qırımları yer yüzünden ğayıp etip yoq etmek. Cansız tili sırasına dönmesin qırım tili, onıñ aydın sımasına uzanmasın yat eli. Yaş nesillerge ögretiñiz, canlı olsun tilimiz, borcunı ödersiñiz, til ölmese tilimiz.